Weekend ĩno, will ya mũtũtia retired President Mwai Kibaki nĩnaumĩlile. Will? Will ĩla watiĩte. Na andĩkĩte 2016. Okay. Na yu kĩla, ĩla andũ mataanĩsya, tansi kwĩna divorce, eh? Wĩw'aa makoani kotinĩ ma kũaana malĩ. Ĩĩ. Ĩla inyie na kĩveti yu tũkatw'ĩka tũaane malĩ and all that. Of course. Now, yu katika will ya mzee Kibaki, syĩndũ syake syonthe atiĩe syana syake sinya. Aya. Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, Tony Githinji, na David Kagi. Okay. Na akasya malĩ ĩsu yake yu nĩyĩtianĩwe kwĩanana na ũsyao wake, nthakame yake. Yu kwa ngelekany'o, Judy ndakaatiĩe mũũme kĩndũ. Ĩla Judy akathi mbee wa mũũme. Jimmy, Tony, na David maikaatiĩa mũka kĩndũ. Ĩla makathi mbee wa mũka. Kana ngwĩ. We e ngalĩko ya nthakame. E ngalĩko ya nthakame. Ndũsĩ va ndame. Syana syake sũkũwe vatheetwe. Jimmy ndakatie mũka kĩndũ. Nake Judy vaikũtia mũũme. Ithee kwa esũkũwe. We, will no ĩsoma wĩ thayũ. I think kwĩ amwe ĩsomawa wĩ thayũ. Ata kwĩ amwe, by the way. I don't think so. Kwĩ amwe wĩsĩ, okay, nona ta kwĩ andũ mamanyaa maithi. Ĩkwagala, my mom nĩ ta weesĩ aithi. No ũkĩthĩa ndendaa ũtũtavya. Na by the way, ũmũnthĩ twekomania mwaka ũmwe kuma mamu atũtia. Athũmwe nesa. Na nĩ ta weesĩ. Ũndũ Sunday ĩsu watũtiie aĩ kanisanĩ. Na atia, eka nasyeeaĩa kanisa. Mwĩkalae mwĩyũmbanĩtye. Kwanza sio ũsu amauie ĩia na mĩkate manyusanĩa. Yeah. Mwĩkalae mwĩyũmbanĩtye, mũmanye kwĩ simũ ĩkũna wetesĩ wĩ mteja. Nĩwokũmata vyũ? Nĩwokũmata vyũ. Kyumwa kũ twaĩ tũnaneena na mamu. Akambĩa, "Nũmathe mũthenya mũke ĩ, na inya mũwe, ithyĩ tũkũyĩ tũkũmũtia mũsyĩ." Aĩ na esũkũũe ala me na tũsũkũ. Mũivange kyathĩ no kũmũaya mbũi na mwĩkekale mũno. So nĩwĩsĩ. So nĩw'o ngũkwĩa, kwĩ andũ mamanyaa, okay, ndĩsĩ mamanyaa ata. Maimanyaa. Na atĩ ta family yake, nethe wokili ũla ũiĩte will ĩthe waandĩkie. Aimwĩta nĩisomwe thayũ. Ai, will ndĩsomeka nũndũ e thayũ. Nĩkĩ? Maũndũ ala methaa wilinĩ no Kaimanyinĩte nake vakĩsometwe wĩ thayũ. Wĩkata na nĩ na nũu. Iko veti kotea ndina utie, indi kala nasyo, kala na isyana, yesyo kuona ivali kuteinye. Nũndũ next of kin yaile etha mũkau. Although yu andũ awona maimana, maineenanga ũyu. Nĩ andũ methaa, well, me o vakuvĩ na Ngai mo. Ti onthe. Ti onthe. Ti onthe mew'aa. Ve angĩ matumbũkaa vu. Anaĩsaova. Isyo syĩkany'a. Ema mũndũ mevo Ngai ũtewĩamo. Aya. Ema mũndũ mevo Ngai wĩthaa aminaniamo. Anaĩva. Lazio na yumaw'a kanyata yala ya kakai. Waumaw'a ekele, wakunitwe nũndũ wa kelĩtu ka kanole. Wĩtĩlikana Thursday TVT. Waweta wakumwa kanya, nĩna story ngaũtavĩte sana ila ũtavisye. Yaku? Yaku? Awa. Nĩ athiandĩka vandũ. Ndilikania Thursday. Mũndũ ta mũkũyũ. Ũkethĩa ateka kĩngĩ, ate kĩtuo anena ĩkĩvya ate kĩũkonie. Na kĩkũmbania andũ. Kĩlilikanwa ĩũlũ njinĩ. Nĩ kyaũ? Ũndũ ũsu. Aũngamia, rubu. Vanga ũthi ũkamie kyang'a, ũtaĩte, ũsyoke Ngai oke ũkũtavya nũendete. Wĩkw'a ũkavika ĩtunĩ Ngai akakũlya, "Wooka ata?" Mwana wakwa nĩvoyie nakĩta kwĩyĩthĩa. Kana ku nzevenĩ, ti mpaka ĩtunĩ. So, andũ asu wonaa maineena, eh? Methaa o andũ kwĩkalya na andũ in society. Na wĩthaa wĩkĩte maũndũ. Andũ mekwona. Na ndũũregulate. So far. Syana nũete. Nũete. Nĩsyasoma, nasyo no wĩa God willing. Ndwĩ mũndũ mwĩna. Ndwĩ mũndũ mwĩna ũthũ na mũndũ. Yu ndũndavya mũndũ atilanga vuloti sya andũ kũũ, itilanga mĩũnda ithũkũma kwa kanzũ yake waĩ Ngai nĩ ta ũkĩ. Ũsu nĩ bu. We, elezea Kĩvakĩ no hatari we. Ya? Ai, nĩ kali. Nĩ tiki. Kakali. Nĩ kũmaanisha ndaĩkĩĩa aka. Amũka mwana. Natambũa. Na mũthoni ũla ũngĩ ũtwaĩte mwĩĩtu yake. Ona mũka. Vai mũndũ ũtambũa. Kĩvakĩ nde ũtambũa ka. Tuendelee na mina, mina, sata. Ala tũminĩte kwĩsĩla fan page ta Facebook, Philip Nyamai Nyamai, kasya, ambe vyũ mwauma vau mũtinde nesa na kĩla kĩngĩ mũngethesya onthe ma ngalĩko sya Mũnyũnĩ, Ndalani na Kĩanginĩ, ona mo methĩwe na mũthenya wa kwela, na mayendeea kwĩkala mĩtambonĩ ya thĩ, nũndũ nĩvo wasya witũ vinya witũ. Thank you, Mwena Mwathimo Kennedy Lena, thank you, Duncan Mwindo Asui, thank you, Kamed Senior na Mshei, ovakilĩtwe tũminĩte ĩmwe mĩnaa yakwa va Joscaline Foka, Ngundo Road, asante. Ũla mũna waendie kwa chifu wosa permit ya ithukĩĩasya Athiani FM. Thank you. Felix Mutota Boni na Mjanja Mlolongo kukafunga nienda kuwish Lizzy Mino happy birthday. Kana kaitu tinda inesa happy birthday. Rodriguez Ken na tukavungĩte mbona Mjanja ethĩwa ina mũthenya wa kwaĩla na onthe ma Kĩtumbĩ. Thank you. Mola Ngutho Kalimensa Kĩtui tũminĩte mwe Lazarus Nganga. Mjanja na Boni wa Mukata Kula Msaba twamũka nesa kĩthĩsya ũkiakisyo kwa mũsyĩ witũ nũndũ wa kũtiwa nĩ ũmau. Akĩng'aa sua mũtei, onthe mew'e meakiakisye nĩ Lazarus Nganga, poleni sana. Mumo Kavuko wa Kalambani motha tũminĩtwe wa Masanja na Athiani FM, Boni na Mũkamba Mjanja. Na ongũlĩlya president wetu katene, kana nĩwasakuie nzama yake ya maminista. Wasakuie nzama ya maminista. Ta president wetu ka. President wetu ka, wetu ka. Wetu ka. Tongoa ũu kĩtumbo ĩsu nĩ ya kũtianĩwa, nĩ ya queen na king. Nĩ queen na, nĩ monarch. Nĩ monarch. Ĩtawa monarch. Ĩ monarch. Ĩtuka kũi mũndũ ũngĩ, ninye treasurer, ninye chairman. Niwe everything. Ninye everything. Nambia Kĩvakĩ. Wandĩkie will. Yeah. Nĩwandĩkie will? Nyie na will? O will yandĩkawa yake. Nĩkenda ndũkatie andũ maku mayũkita. Meũkita. Eh? Meũkita. Meũkita. Wela nĩyo yandĩkawa kĩla mũndũ. Ũketha ũte kĩndũ ũtia wĩandĩka yake. Nĩyo ũkandĩ kwandĩka. Tio wandĩka, ũkoke, tio wandĩke ona suti, o ĩteno nĩkĩte. Ũkasya suti ĩsu ĩnewa ng'ania. Metembũanga. Nakw'a tembũanga ĩ. Suti ĩla ĩndethya nĩ ĩla ngathi kwayo. Na ndina masaa ma ũthia ĩkwa kũtinda ngĩnengana sili sya wakili, wakili andĩke mwana yakwa vau. Andĩka, wakili nũnengete yake. Nakw'a meũkita, kwanza ũkite ai mathikoni. Ndũkandĩka will. Kimana ikũkimana, taume. Ũla ũkũsinda ta wrestling yose. Ose mali ethe. Ose mali ethe. Nũndũ nake nĩwokitĩa maisha, ũla okitĩa mali ũndũ nokitĩie maisha. Ndĩka vau. Aiye, aiye. Ena plot mana, isu natie Sam. Mũkune, mũkune, nonga mũkune, mũkune, nonga mwĩĩtu wakwa. Ena shares kambuni fulani. Ĩĩ. Yu andĩka, andĩka, yu seriously ka kĩveti kyakwa. Yu andĩka mwana yakwa yĩla ĩkũ. Ĩindethya naki. Eh? Ĩindethya naki. Ayo tethya nake. Nekala maisha makwa mwana. Nekala ngaya. Na ndethaw'a ĩkĩla nĩĩte. Na nokyo ngakw'a kyo. Nakw'a yu kima na indo mũithiu. Kĩla kĩketha kĩtialĩ, ũketha ũtialĩtye ũtĩ wa kũya. Ĩĩ. Na nĩ possible nĩ motialia. Ona ũkwĩ na ĩ. Ĩkwĩ na ĩ ata? Ũketha ũtatiĩa andũ maku kĩndũ. Hapana, yu ala maingĩ makusaa naĩ, na ala matiĩte. Wĩtindo mochali. Andũ maisilĩla syĩndũ sya myaũ na myaũ. Ai. Kima ngima mboni. Wangwatya. Okotha ngima na ngũkũ. Wakwata mbau ũkaũkamata. Ĩka mashabiki meũtũsomea kũu ithyĩ ũkama. Ũkasya mũndũ wĩtume na ndũkekwe kachumbari kana wĩwe mbau. Ndilo eng'olo. Ajejejeja mjanja. We, we, we. Amekala. Ngamĩte kĩmanthĩ ilata sya kũkũ. Mjanjo! Atumale. Thimani. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Maũndũ amwe mambĩĩaa o mbola na mayĩsa o kũthũkĩa maĩ o manini. Mũndũ eeiwe nĩ ngamĩle eka nĩlikye mũtwe, alikya. Yamwĩa eka nĩlikye maaũ ma mbee, yalikya. Esie kwĩyĩthĩa nza, ngamĩla yĩ nyũmba. Ĩsũvĩe mũno ĩla ũkwĩw'a o kyongo tũ.